Psalam 8. Gospode, Gospode naš, kako je veličanstveno ime Tvoje po svoj zemlji, podigao si slavu svoju više nebesa. U ustima male dece i koja sisaju činiš sebi hvalu, nasuprot neprijateljima svojim, da bi učinio da zamukne neprijatelj i nemirni. Kad pogledam nebesa Tvoja, tijelo prsta Tvojih, mjesec i zvijezde koje si Ti postavio, šta je čovek, te ga se opominješ, ili sin čovječi, te ga polaziš? Učinio si ga malo manjeg od anđela, slavom i čašću vjenčao si ga. Postavio si ga gospodarom nad djelima ruku svojih, sve si metnuo pod noge njegove. Ovci i volove sve i divlje zvjerinje, ptice nebeske i ribe morske, što god ide morskim putovima. Gospode, Gospode naš, kako je veličanstveno ime Tvoje po svoj zemlji.